yu ga sai, ya anhte hta Hkristu hta hpunau ni ngu ai ga baw hte anhte hpung shara naw lawm ai kaw na e Karai Kasang mungga hpe htawt tsun na jan ai sai. Dai ni anhte hkam la lu na mungga a npawt chyum daw ni hte hti na nngai. Marku a laika, daw ba 3, daw kaji 4. Marku a laika, daw ba 3, daw kaji 4. Bai, shi shanhte hpe, ban nhtoi hta e, kaja ai amu galaw na, n kaja ai amu galaw na, masha asak hpe hkye la na, shing n rai masat kau na, gara mahtang mai galaw na a kun, ngu mu ai. Bai, daw kaji 14 kaw na 15. Dai rai nna, shi hte rau nga nga na hte ga hkaw dan na matu shangun dat nna, nang ni hpe shaden kau lu na ahkang n la mu ga, marai 12 hpe shi san da nhtawm, shanhte hpe kasa ni ngu nna shamying da mu ai. Bai, daw kaji 28 kaw na 30. Ngai nanhte hpe teng teng tsun de ga, shinggyim masha ni a yubak yawng hte hte, shanhte a shatan nhkan ai ga amyu myu hpe raw dat kau na ahkang lu ma ai. Rai timung, dai Chyoi pra ai Wenyi hpe shatan nhkan ai masha kadai rai timung, htani htana e raw dat kau ai n hkrum lu na ma ai. Dai masha gaw htani htana yubak akap nga ai wa rai nga ai, ngu mu ai. Dai nga ai gaw, shi n seng ai nat rawng nga ai, nga nna shanhte tsun ai ga a majaw tsun mu ai. Hpang jahtum hku na, daw kaji 35. Karai Kasang a myit hkan nga ai ni kadai rai timung, ngai nau, ngai jan, ngai nu, rai nga ma ai, ngu mu ai. Chyeju kata. Hkristu hta hpunau rai nga ai kanu kawa, ramma sha shadang sha ma ni yawng hpe, kabu gara hkap hkalum la hku re. July shata shawng na, laban rai nga ai majaw, ga shaka, lusha hkam la let nawku daw jau ai aten hta, sa du htum lawm nga ni yawng hpe, Karai Kasang matut na lam woi bau sin shaman ya nga u ga. Nawku hpung kaw, hpung magam gun ai ni hpe lit amyu myu garan da hta, ngai hpe gaw Karai Kasang hpung up aya jaw ai majaw, hpung masha yawng a wenyi kawa hku myit nna, tsun shaga aten hta shut ai lam ni lawm na, ramma ni hpe pawt ai zawn nga mung lawm na, ma ni hpe kalang lang na manai, kan manai re aten mung nga lai wa na sai. Kanu kawa ni kan manai gaw, sara kaw du yang gaw, na manai, kan manai ya aten mung law law nga sai. Ramma ni hpe mung, pawt ai zawn nga na, tsun kau aten mung nga na sai, rai timung, nanhte a wenyi kawa hku myit na tsun ai re, kalang lang ramma ni hte gaw galoi mung hku hkau hkau, masut nga re majaw, bawlung masut ai shaloi hkan dingsang hkawk ai mung lawm ai, kalang lang n dem dat na, bawlung ngu yang lagaw ap mat ai mung lawm ai, rai tim mada, matsing ya mi. Hpungtau kru lu ai kaw na, ndai maga dum ai hpungtau masum gaw, Htai hkung a awu su i asak, dai hta grai kaba rai nga, rai timung, wenyi kawa hku nna, hpungtau ni hpe mung tsun shadum ai lam nga ai. Dai gaw, Karai Kasang shangun ai magam bungli hta kawa lit hpe lu nga ai, ngu myit la majaw, hpunau ni hpe tsun shadum ai lam rai nga ai. Ndai maga dum ai hpungtau masum gaw, asak gaw ngai ram n rai timung, kaga lam grai hkum kyang ma ai, dut lu dut sha hkum kyang ai, hkum hpang woi awn ai lam hkum kyang ai, baw gap, baw sharawt ai lam hkum kyang ai, shadawn yang ngai hpa n tai ai rai timung, wenyi kawa hkum myit ai majaw, pawt ai ten nga ai, tsun shadum ai ten nga ai, mara dat ya marit. Bung nga ai hpung masha ni yawng dai hte maren asak kaba ni lawm ai, naw kaji ni lawm ai, sara ram re ni lawm ai, rai timung, wenyi kawa hkum myit ai majaw, kalang lang tsun ai aten, pawt kau ai nga ai, mani let tsun ai aten nga ai, sara gaw pawt ai grau tsun ai, dai ni hpe mung mara dat ya marit. Hpa rai dai hku tsun ai i nga yang, Hkristu hta hpunau ni rai nga ai majaw, kawa n lu ai kanu n lu ai hpunau matsan de n rai na matu tsun shadum ai hku rai sai, ngu ai hpe, ga baw hte lani matut nna tsun mayu hku re. Hkristu hta hpunau ngu gaw kadai ni hpe tsun ai i? Karai Kasang a ga madat na, Karai Kasang tsun ai hku asak hkrung ai ni hpe tsun ai rai sai. Karai Kasang a magam gun ni gaw wenyi kawa rai nga ai majaw, shangai wa ai ten kaw na, airport kaw sa sa dat ai du hkra, myit la ra re. nkau mi nang hkum ran na shangai ai, ma ni n chye kaba wa, kanu kawa ni tsun dan ra ai, anhte sara re yaw, ndai wa re yaw, kahtan gaw, gaw mara na shaman ya re yaw, kaba wa yang tsun dan ra ai, Zen Awng ni, Hkawng Hkawng ni, Yu Dan ni, Yu Kaji, nkau mi gaw, lanu kaba hpang yang hkrum ai majaw, ndai shawng daw de gaw, n hkrum sai rai tim, ya hkrum ai kaw na, naw matut matut ai, wenyi lam hta gaw, nanhte a matu akyu hpyi ai, ya gaw grau nna akyu hpyi gawk lu sai majaw, atsawm sha hpung hkying mi na akyu hpyi ya ai de bai hpang wa sai. Dai majaw, nkau mi sakse hkam ai, lami mai jat na nga law, lami dai ni gaw asan nga law nga, sara mung akyu hpyi hkrum nga ai ngu ai hpe, tsun dan mayu ai, nsang kawan lu timung, akyu hpyi dum nga ai ngu hpe, tsun dan mayu re. Hkristu hta hpunau ni ngu gaw Karai Kasang tsun ai ga hpe madat ra ai majaw, kalang lang Karai Kasang tsun ai hte n rai ma jang, anhte wenyi kawa ni gaw loi loi gaw shadum ra ai. Shadum ai shaloi ni tsun ai zawn, ga lai mat ai ni hpe mung, lami sharang kau ya, sara mung bai shachyut nna, nau wa shachyut kau yang mung, Karai Kasang ra hte bai shai wa ai majaw, tsun, Chyum laika hta Yesu hpa tsun ai kun bai yu re gaw rai nga. Ya, laban shani bungli galaw sha ra ai hkrai re ai majaw, nawku jawng de du na ra n du ai. Rai timung, poi daw bat gaw nang n tsang ra, galoi mung du ai. Poi daw bat ndai gaw hpring mat hkra re ai hpung masha jahpan nga ai. Rai timung, ni tsun ai zawn, laban shani mung grai kaja ai amu galaw ra ai majaw, nang de n du ai. Dai majaw, Mahtai n chye ai. Mahtai hpe Marku laika gaw lawm ai. Marku laika daw kaba 2 jahtum gaw hpa tsun ai i? Laban nhtoi gaw masha a matu tai wa sai, masha chyawm gaw laban nhtoi a matu tai wa ai n rai. Dai rai nna, Masha Kasha gaw laban nhtoi a matu rai nga ai, ngu nna shanhte hpe tsun wu ai. Ya hte tsun sai. Hkristan tai ai majaw, laban e dip da n hkrum ga. Hkristan tai ai majaw, laban shani ning a dip da n hkrum ga, grai n yaw na rawng nga hku n mai tai ai hpe Yesu tsun ai. Laban shani gat hkum sa nga jang, manam du tim hpa hka ma mat tim, hpa hka mung sa mari, hpa ma mat timung, laban re hka n mai mari, sharang yaw manam na n ten hkraw, dai hku n mai ai. Laban e dip da ai ni n byin na hpe Karai Kasang tsun ai. Laban shani rai timung, shat mung sha ra ai, machyi ai ni hpe tsi mung tsi ya ra ai, kyu mung hpyi ra ya ra ai. Dai majaw, laban shani mai galaw bungli mung nga ai hpe Yesu tsun ai. Nkau mi ndai hpe ahkaw ahkang bai la nna, laban shani bungli jan hkra bai galaw mat ai hku mung, anhte n mai na re. Hparishe ni gaw manu mana dip da nna, laban shani a majaw, Karai Kasang hpe kam ai ni, dai gaw lit ni na grau pyaw de byin mat ai. Luka 3 kaw 8 hti sai, laban nhtoi hta kaja ai amu galaw na, n kaja ai amu galaw na, masha asak hpe hkye la na, shing n rai sat kau na, gara mahtang galaw na, mai nga kun? Yesu gaw galoi mung ga san hte sha mahtai jaw ai. Anhte ga san san dat yang, ga san hte mahtai jaw ai, ga shadawn. Karai Kasang e, an nu wa ni ndai ra nga ai hpyi jang, kaja wa ra sai i, nga mahtai san ai. Dai shaloi, ra sai nga jang, ra sai nga jang gaw, Karai Kasang jaw na re. Nawku hpung gaw akyu hpyi ai, sasana galaw mayu sai, anhte n-gun grai wa n ja timung, aten du reng sai ngu akyu hpyi yang, nanhte gwi gwi rai sai i? Dai shaloi anhte gwi sai ngu wa jang, Karai Kasang dai gaw lawm ai. Ndai kaw mung, laban nhtoi hta kaja ai galaw na i, n kaja ai galaw na i, anhte hpe yet kaw dat shut ai. Dai majaw nang galaw ai bungli gaw, kaja kun n kaja kun galaw ai wa chye ai. Masha sat na i, masha hkye na i? Masha n mai sat ai gaw, tara kanu shi kaw nan nan lawm ai. Dai majaw, laban shani gaw, hkye ai gaw amu gaw, mai galaw nga ai. Langai mi bai jat mayu ai gaw, kaja ai amu bungli galaw ai majaw, laban shani mai ra ai de hkawm sa na, ngu ai mung n shut ai lam Yesu tsun ai. Rai timung, langai mi myit shalawm ra ai gaw, nang Karai Kasang hpe gade ram, uza, uza, priority, jinghpaw laga, madung dat ai. Nang Karai Kasang hpe gade madung dat ai ngu ai hpe dai gaw lata la ra, kaja ai bungli laban shani n kyin timung, ndai bungli hta Karai Kasang hpe madat ai hku nna, laban shani n galaw na ngu ai gaw, nang dawdan ai gaw Karai Kasang nang hpe amat shalaw ya na re ngu sara de ngu ai. Madu Yesu lam amyu myu hkaw shaloi, nau kapang wa majaw, dai aten ya prat gaw, mungga kaba hkaw jang, ndai byin ra grai shatsaw ai, gang hpang hkaw hpoi kaba magang byin ra shatsaw magang, dai gaw, mying kaba tara hkaw shara hpe matut sa shapra ai gaw, kayau kaya hkyi hkam la mayu matut, nau matut ai majaw, sara dai ni gaw ndai tingnyang de lung wa jang, kadai n sa na tsun, dai shaloi bai hkaw tsun. Yesu Hkristu gaw tingnyang n nga ai majaw, Galile nawku hkau hkan masha matut wa na, ya na kap ai ning, ya na mai mayu, prat tup tup machyi ai ning, dai gaw mai mayu. Ma machyi na kanu ni, ntang tsi ni, dai gaw matut nau matut bang she, Yesu mung na hpe hkran rai nga ra, byin ra n nga majaw, dai aten li, li kachyi langai hpe hpyi, hkali hpyi dat na, Yesu gaw hkali ntsa jawn na, langai ning ntsa rai rai ma. Dai majaw, dai aten na tara hkaw gaw, madat ai ni gaw, ginwang gaw ning tsaw ai, Yesu gaw daw hpa nna ai ntsa de hkaw ai lam mu ai. Dai ngu jang, hpa gaw tsun ai i, Yesu ndai Marku laika masum gaw, shi ra ai masha hpe shaga nga ai. Sa wa rit, a ngai n rau ngai n kam ai nsai, shi ra ai hpe shaga, ndai hpe hkra grau byin ai, ndai hpa rai shaga, grai mau hpa byin ai, shi kam ai hpe shaga na, hpa rai shaga na, ndai gaw lahkawng mu, shi hte rau nga na matu hte ga hkaw dan na matu shaga ai, dai ni anhte hpe mung shaga na n bung ai. Myi shara ma ban seng jai hkying mi sasana galaw ra ai hkaw tsun chye na matu, anhte hpyi. Hpung upa hku hkaw na n rai, hpungtau ni hku hkaw na n rai, hpung masha yawng, nanhte hpung masha ni rai nga, grau nna mungkan sham ai ni hte shani shagu matut ai. Anhte hpung woi ni gaw, hpung masha kaw ya sa majaw, kaga ni hpe byin nau ngu, nanhte rai sai n-gun ja ja rawng ra ai. Dai majaw, Karai Kasang shaga la ai shaloi, hkaw tsun na mung lawm ai, dai gaw anhte yawng chye ai. N chyawm mi n chye hkaw ai, arawn alai madun ai, mani ai, npawt ai, kanawn mazum ai gaw dai Hkristan arawn alai madun ma rai sai. Ndai gaw langai mi ahkyak ai, rau nga na matu ma shaga ai Karai Kasang. Madu Yesu, shi a prat hta sape ni hpe shaga ai, rau nga na matu shaga ai. Ya hpungtau kru, hpung upa hte rau nga na matu ma ahkyak ai. Rau galoi n hkrum ai anhte. Dai majaw, sara pawt pawt re dai kaw mung lawm ai, rau nga ga rau, ya hte hpungtau layawng dai nta shawng gaw lai wa, jahkring gaw, sara htu de hkyin ai nga, pawt mayu hku rai ga, rai tim, shi hpe gaw mani dan ai dai, myit hta gaw n-gun ai. Dai zawn zawn hpungtau kru hku rau nga jang myit lup ai, sara lahkawng masum rau nga yang myit lup ai. Dai na anhte sara marai manga zuphpawng sa hpawng ai, sara hpe rau nga, hpung upa hpe n-gun jaw, hpung upa mung sara ni hpe n-gun jaw, hpungtau ni mung sara hpe n-gun jaw, sara mung hpungtau ni hpe n-gun jaw. Masum ning jawng lung hkawm mat na bai wa yang, n-gun lu na nga zawn, myit htum na zawn nga shiga mung rai lu ai. Sara nang n rau mat ai majaw, grai n hkrak mat sai ga, aka sara tsin dat ja ai, rang yau sai law ngu na zawn, rai timung, n-gun bai shaja i? Dai majaw, a sara zen re, nang nga tim zen re, ya sara du yang, grau na zen di ga, ngu yang gaw grau hkrak na re. Yesu sape ni hpe shaga ai shaloi, rau nga na, manam tai na, n-gun tai na mung shaga ai. Dai zawn zawn, hpung masha shada mung n-gun tai na, masha shada hpawng na manghkang hpung yang gaw, sasana lawan galaw ra sai, shinggan ai law ra. Hkaw tsun na matu shaga ai, langai mi gaw nat hpe shaden na matu atsam ahkaw ahkang jaw ai. Sara num ai nat shaden yu ai, kaga sara ni nat shaden yu sa mai chyum laika hte, nat shaden shingjawng poi shang yang gaw, WCC hpung masha ni myi man sum na kun, sara num ai nat n chye shachyut ai majaw, chye shachyut kun mung n chye, n chye shachyut kun mung n chye, n shachyut yu. Nat shachyut na masha mung rawng yang gaw, nat wa n shang sai, anhte hpung masha ni, nat shang ai hpung masha nga yang, lawan shaga shachyut chyam yu ga. Shachyut byin na gaw nat n shang sa ai gaw, dai majaw, kaga ni nat shang yang gaw shachyut chyam yu ga. Hpa rai i nga jang, shaga la hkrum ai ni hpe, nat ni hpe shaden kau lu na ahkang lu la mu ai. Dai majaw, masha 12 lata nna dai ni hpe kasa ni ngu shamying ai. Anhte nawku hpung gaw kasa ni rai nga, hpungtau hku laksan, kaga ni hta grau ap nawng ra, bungli mung grau awng dang ra ndai ni, hpungtau hku, tinang bungli awng dang pyaw pyaw, Karai Kasang kaw ap nawng kasa ni, anhte yawng gaw sape hpung masha ni, dai mung anhte chye ra ai. Madu Yesu Hkristu kalang lang, sape ni nawng myit sharawt ai majaw, akyu hpyi shamai hkawm, tara hkaw hkawm, shat byin sha, shat byin sha hte, dai makau hkan nga ai ni mung mi, ndai ma nat shang ai masha rai sa ai wa i, nat dum shi gaw rawng sa ai, dai majaw nat mung e chye shachyut ai na. Dai tsun ngut ai hte Yesu shi hpe hpa shatan ai chye sai, rai kalang dat dai gaw tsun sai, daw kaba 18 hta. Shinggyim masha ni a yubak yawng hte hte shatan nhkan ga amyu myu raw dat kau na ahkang anhte lu ai. Shinggyim masha ngu ai ni gaw, yubak hpan hkum sumhpa lu ai ni re. Sara mung yubak lu ai, hpungtau ni mung yubak lu ai, sara ni mung yubak lu ai, hpung masha ni mung yubak lu ai, shinggyim masha ni yawng yubak lu ai. Marku laika 2 gaw, n-gun ja ai ni tsi sara n ra ai, machyi ai ni tsi sara ra ai, ya de sha tsun sai. Yubak kap ai ni hpe hkye la na matu re, Madu Yesu sa wa ai. Dinghpring ai ni hpe hkye la na matu n sa ai nga jang, dinghpring ai ni myit htum mat ai. Tsun mayu ai gaw, mungkan ga n sa ai, Karai Kasang man e dinghpring ai masha n nga ai ngu tsun ai. Dai majaw Yesu sa wa ai. Dai majaw anhte yubak hkum sumhpa lu ai, tsun dan mai ai yubak nga ai, tinang hpe Karai Kasang hte raw dat kau ai, raw dat ra ai yubak mara nga ai. Shut sai ngu masha man gaw tawngban mai ai yubak nga ai. Ndai zawn e yubak mara yawng gaw, Karai Kasang tsawra myit majaw anhte raw dat hkrum ai ni re. Dai majaw anhte a yubak kaji kajawh hpa tsang na lam n nga ai. Karai Kasang e ngai shut sai ngu yin la jang, na mara raw dat kau sai, hkyen zawn hkraw hte langai mi, shatan nhkan ai ga amyu myu, masha gaw shatan ai, shakawn ai yawng kayau kaya, ndai zawn re n hkum tsup ai yubak mara yawng raw dat kau ai. Rai timung, hkrit ra langai mi gaw, Chyoi pra ai Wenyi hpe shatan nhkan jang, htani htana e raw dat n hkrum na re. Dai majaw, anhte gaw Chyoi pra ai Wenyi hpe n shut na, Chyoi pra ai Wenyi hpe n shatan hkrum na ahkyak ai. Yesu shi atsam hte galaw shaloi, makau hkan na masha ni, ndai wa na a atsam hte galaw nga ai ngu tsun ai. Dai shaloi, Yesu gara hku hta bai jaw ai ta nga jang, mungdan langai mi gaw, up hkang nga ai hpyen dap gaw, shanhte up hkang ai lam ngang grin na matu, hpyen du ni yawng hpe shaden kau yang gaw, shanhte n-gun gara hku ja na, gara hku mungdan hpe lu hkawm ga na, Yesu dai ga shadawn tsun ai. Hpyen du grau shaw, hpyen ma grau shaw na malai, hpyen du hpyen ma ni hpe yawng shaden kau yang gaw, hpyen n-gun yawng mat jang, mungdan hpe gara hku lu jum da na, langai mi bai tsun ai. Nta langai mi gaw rai kashun la na matu, dai nta kaw na n-gun ja ai hpe shawng n gyit da yang, nang rai gara hku sa lu la na, hkra nawng mai nga ai sara nta gaw, hkum up hpe shawng gyit da ra ai hkum ni gang kau i, shahtau tim, tu ring ning, sara gam ni n na, hkum hpa gyit kau, rai jang gaw la, shang yu la hpang hpang kai rawng ai. Sutgan chyawm a pyaw hta nga ai wa gyit kau sai. Dai majaw, Yesu ndai hpa tsun ai i nga jang, ngai wa hpa rai nna, nat du hpe lang na, nat du mung, shi masha ni n-gun yawm mat na matu, hpa rai nna nat du gaw shi a nat kasha ni hpe gawt kau na, nat shachyut ai aten hta, nat a atsam ngai n mai lang ai. Nat gaw shi na shingwang kaba hkra, nat du wa gaw shi nat ni hpe grau na makawp maga ai. Dai majaw, nat du dai shaden ai n re, ngai nan shaden ai hte re, ngu tsun ai. Ndai hpe sape ni chye ai. Dinghku langai hpe hpya na shaloi, n-gun ja ai wa hpe Karai Kasang jum kau ra ai, n jum jang, dai wa gaw Karai Kasang a atsam hpe ninghkap na re. Dai majaw, kadai lu jum kau tim, kaba dik ai hpe Karai Kasang a atsam hte shawng jum kau yang hte, dai gaw n kaja ai nat ni hpe shut kau lu ai ngu hpe tsun ai. Ya ndai gaw, Karai Kasang a atsam re hpe chye timung, ndai wa gaw, nat a atsam lang ai ngu na, Yesu hpe, Yesu atsam hkungga madun ai aten tsun ai. Karai Kasang a atsam rai timung, nat a atsam she re ngu ai, Karai Kasang a hpung shingkang hpe gale kau ai ni gaw, prat dingnawng, prat dik htani htana mara raw dat kau ai n hkrum ai, nga ndai gaw tsun ai. Dai majaw, kalang lang, anhte Karai Kasang a nawku hpung, Karai Kasang a magam sasana daw chyen, Hkristu hta hpunau ni rau hpawng de nga aten hta, shada da ga shaga shaloi, shada da asak hkrung ai shaloi, Karai Kasang a chyeju re hpe chye timung, Karai Kasang a chyeju n re ngu myit kau ai gaw, Chyoi pra ai Wenyi hpe shut kau ai hte bai du ai. Ndai hpe anhte dum ra ai, ga shadawn shara, sha naw mai, Karai Kasang jaw ai atsam hte WCC hpe 10 ning jan woi awn nga ai hpe sha chye ai. Shara na shara, ndai ni atsam hte she re, Karai Kasang naw tsam ai maw mai hpe lata dat na, ngai rai na zen na rai nga ai. sa myit dat ai yubak mara gaw, htani htana raw jang hkrum na re. Shang lawm nga ai ni, Karai Kasang jai lang ai hku n re sha, ngai lawm ai majaw re, ngai wa hkra di da kau jang dai ni jam jau na re. Karai Kasang atsam hpe gale kau ai ni gaw, htani htana raw dat kau ai n hkrum na re nga, Madu Yesu tsun ai. Karai Kasang a myit hkan nang ai ni kadai rai timung, ngai nu, ngai nau, ngai jan ni rai nga ma ai. Yesu Hkristu gaw tara hkaw shoi kalang lang, bum ntsa kaw shawng hkaw ai, bum ntsa kaw hkaw, ngut jang kalang lang, tara jawng ngu ai de shang mat wa ai. Chyum laika, ya na zawn re, tara laika sharin ai jawng ngu ai, kalang lang, mare de hkru hkawm mat ai, dai hkan bai hkaw ai, kalang lang mawng de hkawm mat wa ai. Nta langai mi gaw tara hkawm nga shaloi, kanu hte shi kadaw numsha ni shi kaw sa la nga ai. Nta de mung bungli ra sa ai Yesu kaba dik htum re majaw, sape ni hpe shaga shaloi, nau na sai tara hkaw ai, nat nu ni kanau ni la nga u, shaga ya, sape ni masha hkra kaw maten hta, Yesu e, nu hte kanau ni la nga ai, ngu tsun ai. Dai hpe Yesu gaw ai, kadai ni re, ngai nu ngai nau ngai jan ni? Ngai nu ngai nau ngai jan ni ngu ai gaw, Karai Kasang a ga hkan madat na ni, nanhte anhte yawng ngai nu ngai nau ngai jan hpunau ni rai sai. Ndai ga tsun dat ai. Dai majaw, ndai gaw anhte chye na la ra lam gaw, Hkristu hta hpunau ni ngu ai gaw, nawku hpung kata kaw lawm ai hpung masha yawng gaw hpunau ni rai sai. Rai timung, anhte Karai Kasang a myit ra ai lam n hkan lu jang gaw, mying hpunau ni sha rai taw nga ai. Kaja wa, Hkristu hta hpunau ni ngu ai gaw, Karai Kasang a myit ra ai lam hkan ra ai. Law law n chye hkan timung, nambat langai, shada da tsawra na, anhte gaw lit nga ai. Shada da tsawra jang, Hkristu hta hpunau ni ngu ai jen wa na re. Hkristu hta hpunau ni jen wa yang, n-gun ja wa na re. Sunday school de gaw hpang sai. Hkying 9 kaw na hkying 10, up sara nga nta gaw Sunday school hpang sai. Dai gaw anhte ga san ga dat amyu myu tsun ai, Karai Kasang ra ai lam hpa, Karai Kasang a mungga, Madu Yesu tsun da ai lam hpa, dai gaw amyu myu hkying hkum mi laman lu htai lai ai, yawng a matu, yaw shada na, dai magam bungli galaw re. Karai Kasang ra ai lam hkan na nga timung, n sharin hkam la yang gaw, n dang chye lu re. Dinghku langai mi gaw, tinang hkrai chye wa makau nga timung, kanu kawa ngu ai ni, tsun ai n pru ai asak htum ai gaw, chyeju lawm nga ai. Nawku hpung langai mi gaw, hpung woi ni, hpung up ni, tsun ai n pru hku sa wa gaw, chyeju lawm nga hpe, anhte chye ra ai. Anau ni rai ga ai nga timung, kawa ga madat yang gaw, n pyaw ai anau ni sha byin na re. Dai majaw, pyaw ai anau ni, myit hkrum ai, n-gun rawng ai anau ni, shinggan de n-gun na sasana, daw jen hta shang lawm lu ai anau ni myit dai lu na matu gaw, mungga hta tsun da ai lam ni hpe, hpung up ni, sara ni, hpung woi ni, hkaw ai hku nna madat mara let, hkan nang hkan sa rai gaw, Karai a sasana daw jen mung bawng dang na re, anhte langai hkrai a magam bungli mung bawng dang na re, ndai gaw, Madu Yesu Hkristu si hkam ai majaw, Karai Kasang a kasha dai lu ai chyeju a lachyum rai nga ai, ngu ai hpe,